Aql-aɣ dagi di taddart Muqran Ɛerbi, d lɛerc ameqqran deg Iflisen n lebḥer. D ass n 8 di waggur août 2018. Akked yiwen, d tawacult, ad d-iniɣ d tawacult, yesseḥbibiren ɣef tqendurt neɣ takessiwt n Leqbayel. Sɛiɣ mademoiselle deg am teslit, ad tt-id-steqsiɣ. Acu ken-id-yewwin déjà bac teksposim dagi? Amek alammi d-truḥem teksposim dagi? Nruḥ-d nekkni wakken ad d-nesken taqendurt-nneɣ, taqendurt tiflist. Nruḥ-d ad tt-id-nexposi bac ad tt-issinen akk lɣaci, bac ad teffeɣ, ur tettɣama ara kan deg Iflisen. Ad teffeɣ ad tt-issinen akk wiyaḍ, ad d-asen imẓuren ay iẓuren dagi, ad tt-walin, ad tt-issinen. Tleḥḥu di tfaska useḥbiber ɣef ugama. Donc déjà taqendurt n Leqbayel, ma tettwaliḍ tecbeḥ, akken i yecbeḥ ugama s ijeǧǧigen-is di tefsut, akka i yella. Acu n ccac akk i tessexdamem? Nekkni neqqar ccac neɣ le tissu i tessexdamem i tqendyar-agi imelḥen. Nekkni nessexdam kam wagi, neqqar-as Malika Dumran. Mačči d Ḥayat, Malika Dumran. Ḥayat. Ḥayat. Neqqar-as Malika Dumran, neqqar-as ccac Ḥayat. Tecbeḥ aṭas. Neqqar-as daɣen zzin teqbaylit. Izagzagen-nni akk ccbaḥa-nni akk i txedmem, d amek s-teqqarem? Zigzag, wagi neqqar-as gergeri. Gergeri. Wagi d abrudi ufus, la broderie à la main. S ufus, ah? S ufus. Tagi neqqar-as taɛekkazt n lqaḍi. Taɛekkazt n lqaḍi. Taɛekkazt n lqaḍi. Texdem s ufus. Ih, s ufus, broderie à la main. Wigi nniḍen d les galons akk, llan wi txedmen s ufus, llan wi txedmen s tmacint. Allah ibarek. Kul medden acḥal ay tezzenzeḍ tura tagi? Bɣiɣ ad taɣeḍ, acḥal ay tezzenzeḍ? Ad taɣeḍ, acḥal? Ssuma-ines. Umelyun d nnefs ur ɣlayet ara, akken i ccbeḥ. Lpri lɛali kan. Ur ɣlayet ara du tout. Rnu-d ayen nniḍen ma yella tesɛiḍ dagi. Tagi, par exemple, tagi. Tecbeḥ mliḥ. Tagi daɣen nekkni neqqar-as leḥrir. Tagi d leḥrir. Toujours broderie à la main, tettwaxdam s ufus. Xaṭi, wagi nxeddem-it, wigi d les galons ttnuzun, ma d ayen nniḍen nxeddem-it akk s ufus, s tmacint, nettxiḍ-it s tmacint. Est-ce que, yeɛni, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, tella lluzin-agi ixeddmen iḥewcan-agi tessexdamem-t dagi? Ma tella dagi deg Iflisen? Ma tella lluzin ay yessexdamen ccɣel-agi, xaṭer ifi taqendurt n Leqbayel telḥa aṭas. Nebɣa ad tesɛu lluzin, ad d-taɣem burxa. Pour le moment, dagi deg Iflisen ulac. Nesɛi ara, nettawi-d di Tizi Uzzu. Yella yiwen daɣen, taḥanut dagi deg Iflisen, nettaɣ-d ɣur-s. D agrossiste. Demi-grossiste. Est-ce que tessexdamem taqendurt n Leqbayel-nni n zik, tamenzut yettemcabin ar tin icawiyen? Tamenzut akk d taqendurt taqbaylit, tettemcabi snat tpyasin i tesɛa. Tesɛa timelḥeft. Tesɛa tamelḥeft i usawen, tesɛa ccɣel la robe ukessar. Tamenzut n Leqbayel akka. Am icawiyen, après, akken i d-nnan, d tiṛumiyin i tt-iseggmen, seggmen-tt, rran-tt akka d tucbiḥt. Kennemti tkemmlemt-as, temmam-as la robe moderne kabyle. Moderne kabyle. Tessexdamem taqdimt? Bien sûr, nessexdam-itt ula d nekkni, nessexdam-itt, mais dommage ur tt-id-wwiɣ ara ar dagi. Ur tleḥḥu ara, neɣ ur tettnuz ara? Ur tleḥḥu ara, telha kan pour l'exposition, neɣ, ḥemmlen, ttḥemmilen, la plupart ttḥemmilen lḥaǧa moderne, afeṣṣel moderne. Yella lḥaǧa nniḍen i tzemreḍ ad ɣ-t-id-tessekneḍ akka i zzyada? Taɣeggaḍt, bɣiɣ ad ẓreɣ, par exemple, neqqar-as taɣeggaḍt, neqqar-as la ceinture s trumit. Tagi tales. Tihad, les ceintures tihad. Tihad xedment tihad akkin. Snat-in akkin. Tihin daɣen d lḥaǧa yettwaxedmen s ufus, d lxiḍ, xedment-tt s ufus. S ufus, oui. Nekkni daɣen nxeddem wagi, qqaren-as agus. D agus. Agus. Agus-agi s teqbaylit bac ad tbedd tmeṭṭut, axaṭer bla agus ad tbedd. Bac ad tbedd yas tmeṭṭut. Ad tbedd, ad texdem. Nekkni neqqar agus, neqqar unuḍ, unuḍ bac ad tbedd. Nekkni neqqar-as agus. Kenwi tettawim-d daɣen. Yas agus, ad tḥelles. Ad tḥelles, ad texdem. Ad texdem, ncallah. Arma ad d-terbu tmeṭṭut, 7 ayyam après, kinin tuggez, ad tekker ad texdem ɣef yiman-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur nesxesf Rebbi di leɛmer. Tanemmirt i win ixeddmen. Ncallah, ma akka kemmel ɣef lbeɛḍ les salons akka di l'Occident, di Fransa, ma pourquoi pas di Marikan, ad d-tesseknem akka la culture kabyle. Ad ken-iɛin Rebbi, merci beaucoup. Amin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit.